Komið sælir áhorfendur og áheyrendur, þetta þáttun heimi best og gestumina þessu sinni Ólína Kjerúl Þorvaldóttir, vertu velkomin. Takk. Ég ætlaði að byrja að spyrja þér að ég hugsa sem nafnið þetta að hvaðan kemur Kjerúl? Það kemur úr föðurættinni minni. Já. Pappi hétt Þorvarður Kjerúl Þorsteinsson og mamma hans hétt Sigríður Kjerúl. Hún var Þorvarðardóttir, hún var hérna dóttir Þorvarðar Kjerúl Andrissonar sem var læknir og alþingismaður á Austfjörðum. Þetta allt afkomendur manns sem hétt Jörgen Kjerúl og var fyrsti amtlæknirinn í Austfjörðingafjórðungi. Já, já. Læknir kom frá Danmörku en upprunalega kemur nú nafni frá Noregi einhverjum hirðmanni konungs já. Við Noregs hirð sem hétt Úlfur og var frá Ker. Og þegar hann var slegin til rittara og spurður að nafni þá sagði hann náttúrulega hétt Úlfur og væri frá Ker og þá sagði konungur þá heitir þú þá slægir þig til hér með til rittara Kerúlf. Þannig nafni til komið og þetta góðsögn sem að fylgir ættinni á öllum Norðurlöndum. Já, hún ekki stór en ég á ættingja allan heim sko. Já, hef þetta fólk hittist meiri sér heldur ættarmót reglulega allan hefur haldið ættarmót í Filippseyjum og í Noregi og Bandaríkjunum og hér. Já. Eru margir Kerúlfar á Íslandi? Nei, þeir eru ekki margir því að sko ættin ekki stór og við erum öll meira að minna nokkuð skild. Ekki bara sem sagt í Íslendingabók heldur eru við nokkuð skild að þeir ekki margir. Við erum ekki mörg. Nei. En þú ert nýlega búin að taka þetta betta, Já, ég er nýlega farin að nota þetta. Já, það eru svona kannski, hvað, 12 ár síðan eitthvað svo leis. Já, herðu Ólína, þú náttúrulega þjóðþekkt manneskja, varst fréttamaður í sjónvarpinu og svo hefur komið víða við í pólitíkinni. Já, ég var borgarfulltrúi í Reykjavík. Já, ég mann þetta, ég satt upp á pöllum. Eða? Já, ég var þingfréttamaður á þessum tíma. Já. Og þegar voru borgarstjórnarfundir hafa hljópi alltaf yfir, sko, og hérna. Ég stóð í ströngu í borgarstjórn Reykjavíkur. Ég var oddviti minnihlutans, bauð mig fram fyrir óháð stjórnmálaafl sem hétt Nýr Vettvangur. Alþýðuflokkurinn var nú reyndar aðili að því og hluti af Alþýðubandalaginu og svo hópur sem að kallaði sig óháðir og eitthvað. Ég man ekki alveg hvað það var. Nei. Þetta var svona breiður hópur. Og hérna það var farið með háar hugmyndir í framboð til borgarstjórnar Reykjavíkur og Guðrún Kristín Ólafsdóttir úr Alþýðubandalaginu var í öðru sæti og Guðrún Jónsdóttir sem þá hafði verið arkitekt sem þá hafði verið forstöðum að skipulagsdeild Reykjavíkur borgar og hafði verið ítt þaðan út eiginlega fyrir stjórnmálaskoðanir sínar. En við lögðum mikinn metnað í skipulagsmál og umhverfismál og stóðum í miklu málflutningi og þetta stjórnmálaafl var forleikurinn að Reykjavíkulistanum. Við eiginlega lögðum upp málefnaskrána sem Reykjavíkulistin síðan bauð fram að loknu þessi kjörtímabili. Og þá var búið að ráðast í skoðanakönnun sem sýndi það að ef að vinstriflokkarnir í borginni myndu sameinast þá myndu ná meiri hluta. Og svo gekk það eftir. Jú. En þetta var mjög ævintýralegur tími. Davíð Oddsson var borgarstjóri á þessum tíma. Já, þú barðist hann í kosningabaráttunni. Já. Og lenti nú alveg svakalega í sjálfstæðismönnum. Þá var nú bara einhvern veginn þannig andi í pólitíkinu, sko. Það var alltaf farið í mannin en ekki boltan, sko. Og þeir alveg réðust á mig, sko, þvílíkt. Og ég var náttúrulega bar mig vel bara og var bara hörði mínum málflutningi og þetta voru lærdómsrík 4 ár. En svo varði ég ófríska 5. barninu mínu og yngsta barninu síðast ári mitt í borgarstjórn og þá bara ákvað ég að hætta. Það var í orðin svolítið vígamóð. Lagði ekki alveg í þetta með lítið barn. Mér fannst líka stundum að ég satt og horfði og hlustaði á marga sem borgarstjórnarfundum en náttúrulega ekki nefndafundum en borgarstjórninni. Og þá fannst mér svona þetta er svona Markus Örn Antonsson var og borgarstjórn. Hann var tekin við, og svona eins og þið ættu ekki alveg skap saman. Já. Það svona Það kom svolítið sérstakur andi líka inn með Markusi. Markus hérna var alltaf að svara og hélt langar ræður og hann einhvern veginn erfði bara þessa
andúð sem var búið, sem að Davíð svona einhvern veginn var búin að stimpla inn gagnvart okkur í minnihlutanum og sérstaklega mér, ég var náttúrulega oddvitinn sko. Já, já. Og þetta voru orðni svona tímabilið svona eineltistaktar, sko, ekki beint pólitík, heldur bara eineltistaktar. Og embættismannakerfið allt, það var alveg gegnsýrt af þessu, þannig að það var, þetta voru ekkit skemmtileg ár. Nei, Magnús Öll Sveinsson var fórseti borgarstjórnar. Það var fórseti borgarstjórnar. Já, þann stundum, sko, að því að fórseti borgarstjórnar og stundum eiga svolítið erfitt í þetta, þetta svona... Að það sundu var svona hana slagur millikar. Já, já. Er það ekki? Já, jú, jú. Og Magnús Öll Sveinsson svona gat náttúrulega ekki þátt í því sem fórseti borgarstjórnar. Nei, nei, nei. En samt, sko. Já, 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 já. En það var sko, en ég man að Guðrún Helgadóttir heitin, rithöfundur sem hafði nú verið borgarfulltrúi fyrir mörgum, mörgum, mörgum árum, hún sagði eins og við mig, jæja, eru þeir búnir að klípa þig með fingurgómunum hérna niður í borgarstjórn? Og ég náði ekki alveg, skildi ekki alveg hvað hann sagði. Já, ég meina, heilsa þeir með fingurgómunum, því þetta var bókstaflega þannig. Þeir gátu ekki heilsað. Þeir gátu valla, sko, það var einhvern veginn bara svo inngróið að hérna þessi fyrirlitning á minnihlutanum. Já, já. Og allt embættismannakerfið og bara, þú veist, allur meiri hlutin. Já, þú sást til dæmis bara... sko í mötunitinu sko að þetta voru kvöldfundi já, já, og voru, þetta var alveg sko alveg skýrskipting algjörlega, já, sko, já, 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 algjörlega. Já, já. Ég var eins og að tala við Sigrún og Magnúsdóttur þarna það sem var gengin í mötuniti það sem stígi niður og þá var það þannig að Sigurdór heitin Sigurdórsson blaðamaður með DFF ég maður vel eftir honum já, hann hafði reynt mikið að ná sambandi við Davíð út að einhverju ég skipti ekki máli, ég man það ekki hvað það var skipti, en það er ekki sagan, heldur. Að þá Davíð sko orðin forsætisráðara en var ennþá í borgarstjórn hann svona sagði já sér alveg strax já, já. Á, og hann kemur gangandi niður og ég að tala við Sigrúnu Magnúsdóttur og ég segi Davíð fyrir ég maður aðeins byrjaði hérna og verður hann rosalega reyður já. Hann slæri hendin í áttina mér en ég ekki mig bara undan Nú. Og já, hann þoldi ekki Sigurdór og að ég var að spyrja fyrir Sigurdór og Sigrúnu verður brugðið og enda með hún býður mér í mat og hann inn og þá sitjum við svolítið nálagt Davíð svona til að angra aðeins meira sko, við því að virka því en við ætluðum að það en það var einhvern veginn þessi stemning já að brjóta andstæðingin niður og alla sem að þeim líkaði ekki við þetta var svona svolítið sálrægn hernaður og þess vegna sko til dæmis þegar ég kom svo inn í þingið mörgum mörgum árum setna þá bjóst ég hálfpartin við þessu en þar er allt annað andrúsloft þar er miklu meiri svona ég bara það, þú veist, það svona meiri virðing fyrir andstæðingnum þar og allt annað andrúsloft. Já. Þetta var alveg bara einkennandi fyrir borgarstjórn Reykjavíkur á þessum tíma, sko. En heldurðu að það sé ennþá þannig í þinginu? Að sko, menn gáttu tekist á eða fólk tekist á en svo settist þau bara saman í kaffi rétt eftir og voru tala með eitthvað annað, hvernig gekk dóttu inn í prófinu já, svona, sko. Já, já, ég náttúrulega veit ekki Nei. Hvernig það er í þinginu núna, ég hef ekki verið þar síðan 2016, en þetta var svona þá, sko, já, það var engin fjandskapur á milli fólks þó að það, já, jú, jú, í einstaka tilvillum, sko, þegar fólk var í hörðum átökum að það var kannski ekki mikið að tala saman á persónlegum nótum rétt og meðan það stóð yfir sko. En það var svona meiri kurteisi í framgöngu og annað Ég skrifaði talsvöldu dómsmál og ég man eftir einu sinni í hæstarétti voru tveir lögumenn sem tókust á algjöri hörku sko. Já. Og svo er gert hádegisli og þá segir annaði finni hvað er að borði í hátíðinu það er búin að takast á í dómsalnum en þeir voru saman að borði í hátíðinu já Einmitt. Svona þroska fólk já, bara hver að sinna sínu hlutur já. Nei, en það er náttúrulega sko, enda á það ekki að þurfa þýð ykkur óvinóttu þó að fólk sé að tala fyrir sín sjónarmið og sína kjósendur það er náttúrulega bara eðlilegt en það er náttúrulega alltaf leiðilegra þegar það fer að taka á sig einhvern persónulegan blæ og menn fara að láta sig verða illa við fólk og fara að nota svona einhvern persónulegan málflutning það er minna það í þinginu heldur en var í borgarstjórn Reykjavíkur allavega á þeim tíma þegar ég var þar sko. Það er alveg rétt að því að sko, fundirnir voru sko, náttúrulega mikið sjaldnar í borgarstjórn heldur en í þinginu mér fannst þetta svona, alltaf ég fór alltaf yfir eða alltaf ef ég gat fór ég úr þingúsinu sem frétt
þingfréttamaður yfir í ráðhúsi til að fylgjast með borgarstjórnarfundum því að þá var heldur ekki þú veist það var ekkert miðlægt að ég gat ekki leita í tölvu eða einhveru nei, nei, var svona, allt annað vinnu umhverfi var að púta niður og spyrja svo viðkomandi betur út í það sem hann var að segja og svona sko. En samt var sko samt voru til dæmis konurnar í borgarstjórn Reykjavíkur þær heldu svolítið þær hittust svolítið og heldu hérna mynduðu svona ákveðin kunningja og vináttutengsl og ég man að eftir að ég hætti þá var stofnaður hópur sem kallaði sig bæjarins bestu og það voru konurnar í borgarstjórn Reykjavíkur þær hittust og við hittumst í mörg ár á eftir sko svo dó það nú drottni sínum og ekki en það bara ekkert mjög langt síðan sko Nei, já. Herðu, sko, heim besti tímariti sem ég ekki út síðan að kom út fyrst 1951 og þú ert þjóðfræðingur og ég, eins og þú veist, við höfum stundu talað saman að reyna að fá því til að koma í þátt hjá mér. Já. En nú ertu komin. Nú er ég komin. Já, en þjóðfræði. Já. Hvað er þjóðfræði? Já. Þjóðfræði er fræðigrein sem fjallar um þjóðmenningu. Já. Og oft á tíðum þessa huglægu menningu, þessa ósýnilegu menningu sem að hérna er ekki endilega skráð í myndlistina eða í gullaldarbókmenntirnar en þrýfst og nærist. Þjóðfræði tekur til dæmis á síðum og síðvenjum og trúarháttum og tekur til dæmis þjóðtrúni og tekur líka á munnlegri hefð eins og þjóðsugunum og ævintýrunum hérna kveðskaparhefð hérna til dæmis þessari óskráðu hefð sem að við höfum. Sem að hluta til auðvitað skráð vegna þess að seint á 19. öld fóru menn að safna ýmsu af þessu og halda því til haga. En þetta má segja, ég vótt sagt að þjóðfræðin fjalli þjóðarsálina. Já. Þú lest í gegnum munnmælin til dæmis lífsviðhorf þjóðarinnar, viðfangsefni hennar, ótta og þrár. Þú lest í gegnum þjóðsögurnar samband þjóðarinnar við landið, til dæmis álfa og huldufólkssögurnar. Þetta eru sögur, þetta eru óskasögur þjóðarinnar. Huldufólkið bjó í hólum og klettum. Það átti litfegurri klæði heldur en fólk átti almennt. Það átti fegurri gripi. Það hafði hérna kirkjusöng og kirkjuathafnir í fallegum kirkjum. Og í huldufólksdölum þar var grasið grænna og sauðirnir vænni. Þannig að þetta er að er þjóðin að hugga sig við óskasögur betri heim. Og svo spinnst inn í þessar sögur ákveðum boðskapur hvernig áttu að haga þér, hvernig áttu að koma fram við landið, álagablettirnir til dæmis, það má segja að það sé fyrsta umhverfisreglugerð landsins, þú máttur ekki slá grasið ákveðnu stöðum, þú máttur ekki raska ákveðnu stöðum, því fylgdi ógæfa og ef að huldukona kom og baði aðstoðar, til dæmis ef að það var kona í barnsnauð í hulduheimum, þá varð hérna hinn mennski maður að koma og aðstoða. Og gerði hann það, þá var það mikið gæfu spor. En ef hann gerði það ekki, þá farnaðist honum illa. Svo eru sumar huldufólkssögur, þetta voru svona erótískar, svona svolítið kynferðislegar sögur af hérna ráðsettum prestum sem að fóru í hulduhóla til að hitta hérna huldukonur og tóku kannski með sér unga pilta sem þeir leiðu þeim að vera með. Og ef að piltunum blöskraði og þeir voru ekki sko menn til að sanga með hérna huldukonunni sem þeim bauðst, þá náttúrulega voru bara lögð á þau á þá álög og þeir voru jafnvel sko ógæfu menn og getulausir allatíð eftir það. Svona ýmsar sögur eru til sko svona manndómsvíkslur. En engar sannanir? Nei, ég meina þetta er loftinu bara. Ég held nefnilega, þessar sögur eru til og þær eru það búið að skrá sumar af þeim, en ég held nefnilega að hafa náttúrulega ekki alltaf verið sögur sko huldarvættir, heldur kannski eitthvað sem raunverulega áttist í stað. Þú veist, menn voru að fara í aðrar sveitir og hitta þar fagrar konur einhver staðar innst til dala. Og eins eru sögur að til dæmis ástum ungra stúlkna og ljúflingar voru ungir huldusveinar
sem að vitjuðu stúlknara þegar þar sátu yfir fjenu í selinu. Mm. Og svo kom fyrir náttúrulega það af þessum ástum varð þungun og barn. Og þá var barnið sem sagt gefið, huldusveinninn tók barnið. Og þetta eru náttúrulega sögur af útburði barna. Ah. Þar sem að stúlkur sko kynnast ungum piltum sem eru úr öðrum sveitum en eru, þú veist, það liggja saman einhver svæði þar sem setið eru yfir ánum. Og þetta eru sorglegar sögur, en þær eru settar í svona huggunaríkan búning. Þannig að sko þjóðsögurnar okkar eru mjög sannar að mörgu leiti. Þær eru rósamál yfir ótta okkar við náttúruna, virðingu fyrir náttúrunni og svo samskipti manna, bæði góð og slæm. Þó marga draugasögurnar eru svona líka sko. Já, já. En þá sko söguna séu sagðar sko þá eru ómögulegt fyrir okkur í nútímanum að taka undir þetta að samband manna og álfa. Já, já. En má ég segja eina sögur. Ég spila golf og í GKG, hérna golfklúbb í Kópavogs og Garðabæjar. Og þar stór steinn á mjög óheppilegu stað einn í brautinni. Og það stóð til að færa hann. Já. Og en það var hérna eða takan bara en það var þeir höfðu samband við einhverra konu sem nær sambandi við álfa já. Og báði hana að spyrja þá hvort að þeir sætti sá það ekki ræða nei. Og hann bara þannig þá sko og það þetta svolítið merkilegt að álfa trú Íslendinga mjög rík nefnilega á Álfhólsvegi í Kópavogi þar tekur vegurinn sveig fram hjá Álfhólunum vegna þess að þegar hérna var reynt að leggja þennan veg þá fór allt að fara úrskeiðis þegar var að fara að nálgast hólin og það eru líka steinar svo kallaðir klofasteinar við Vesturlandsveg þar fór allt á annan endan fyrir einhverjum árum sko þegar átt að fara að taka steinana þannig að sko þessi trú okkar býsna lífseig og sko, það eru svona og það eru sögur atvik sem að eru ekki alveg einleiknar. Nei, og það hérna álfarsveginum, sko, þar þeir eiga húsnúmer þar álfarnir útluta lóðinni eitthvað nummer 88 eitthvað í þetta ekki, sko og en svo var aldrei byggt en þá bara hleypur yfir það bara 86 og svo yfir 90 en 88 það er lögheimili. Þetta náttúrulega skynsamlegt að halda frið við landvættirnar. Já, mjög þetta eins og málfólsvegin þetta mjög skemmtileg saga. Já. Þetta skemmtilegt. En sko ég geri greinamun á álfatrúni og svo þessum sögum, sko þessar sögur auðvitað bera vottum ákveðna álfatrú en þá verður álfatrúin að neista að sagnamyndun þar sem verið að segja svo margt annað. Já. Og það er það sem mér finnst svo áhugavert, bara hvað þjóðin var að hugsa, hvernig leiðinni. Já. Og eins er með kveðskaparhefðina sem að ég hérna hef nú gaman af og hef nú svolítið yfkað. Að sko hún til orðin og hún berða með sér sko kveðskapur sem sagt ekki það að semja vísur heldur að flytja þær með kvæðasöng og við köllum það stemmur sem sagt lögin, kvæðalögin sem fara við ákveðna bragarhætti og mér finnst þessi hefð bera það með sér að hún til orðin í hljóðfæralausu landi. Það máttu náttúrulega ekki spila og leika á hljóðfæri í hérna, hér fyrr á öldum. Það þótti sindsamlegt og ekki guði þóknanlegt nema bara sálmasöngur í kirkjum. Og, en þessi hefð verður náttúrulega til vegna þess að það eru engin hljóðfæri og fólk situr inn í baðstofu, það heyrir nauðið í vindinum, það heyrir ölduna skella á ströndinni og það er svamt. Og þú heyrir allt þetta í gegnum kvæðalögin ef að þú hérna til dæmis eins og vísan hérna yfir kaldan eyðisand einnum nótt ég sveima, nú horfið Norðurland, nú á ég hvergi heima þetta vísa sem að Kristján Fjallaskáld orti, hann var náttúrulega drakk sig í hel og var ógæfumadur og oft svangur hún oft sungin eða kveðin þessi stemma við gleðistemmu sem er kallið hólastemma og er bara mjög svona menn syngja hann í réttunum þú veist, margratta og fjör og gaman, þú veist, yfir kalda neyði, sand það þekki margir þetta lag en ef að þú tekur til dæmis aðra stemmu sem er miklu nær hérna svona angurværðin í textanum þá heyriru bæði öldufall og svengd, það er þessi stemma hérna
Yfir kaldan eyði sand, einnum nótt ég sveima, nú horfið norðuland. Nú á ég hvergi heima. Þú heyrir allt aðra stemningu og þá breytist bara vísan. En sko, kvæðahefðin nefnilega svona, það til stemma við hvert sálarástand og hvern bragarhátt. Þetta þjóðfræði. Þetta snýst þjóðfræði. Sko, fyrir mörgum ánum síðan varst þú í stjórn Neytendasamtakana og ég í stjórn Neytendablaðsins. Og svo var eitthvað hófi, eitthvað aðalfundur, eitthvað, ég veit ekki, en það var eitthvað svona partí vestur í bæ sem vorum hann okkur. Já. Og þá byrjaði þú að kveða. Já. Það hefur eitthvað mannað mig í það. Mér fannst ekki, sko, kona kveða, mér aldrei. Aldrei konu kveða. Nei, ekki þá, hafði ég, eða svo sem ekkert verið að veltaði mikið fyrir mig kannski. Nei. En þetta var alveg, þú stalst senunni í þessu partí, já. Já. Hey, sko, kellingarna kváðu alveg eins og kallarnir, sko. Já, já. Það var oft kveðið með miklum rokum, sko, af því að kveðskapur ekki beint eins og söngur. Þar sé þú ert ekki að leita eftir höfuðtóninum í kveðskap. Þú nota brjósttónin, þú setur bara í gang. Mm. Og hérna, við eigum, það eru til upptökur í Segulbandasafni Árnastofnunar með alveg fjöldanum allum að kvæðamönnum, bæði körlum og konum, sem að hérna kveða inn. En hérna ólíklegustu stemmur og þetta komið allt á vefinn þannig að ef að fólk vill kynna sér það þá er þetta að fara á rímur.is kynna sér þetta tónlistamaðurinn okkar hann Kristján Kristjánsson þegar hann var með þættina sína í útvarpinu þá var hann alltaf með eina kvæðastemmu með fara af annari tónlist sem að flutti það hétt á reki með KK mjög skemmtilegir ég held að sé verið að endurflytjan en þar heyrir þú allt oft inn á milli eitthvað gott kvæðalag Svo var nú hérna Steindór Andersen hann var nú áberandi hann var náttúrulega landsins besti kvæðamaður fyrir utan hann var sko landsins besti kvæðamaður fannst mér hann Steindór og Bára Grímsdóttir þau tvö, þau eru alveg snillingar sem kvæðamenn en alls er að guðin já, bara og það eru margir góðir kvæðamenn sko, en þau eru að mínum að það best lagvissust, örugust, kunna mest en þetta er sko, þetta er ekki horfið þú kannti þetta það kvæðamannafélagið iðun kvæðamannafélagið iðun og það eru sko kvæðamannafélagið til víðar á landinu sem að næra þennan arf og reyna við haldunum ég er sko alinn uppi vísur og kvæðskap og tók þetta svolítið inn bara sem barn eins og þjóðsögurnar ég lá í þjóðsögum Jóns Árnason að mamma keypti allt safnið þegar það kom út einhver tíman á 7. áratugnum en ég endur útgáfu lá í þessu algjörlega var alveg rosalega myrkvælin sem barn ég að því að draugasögurnar voru skemmtilegast þar en það já sko þetta en þetta veltur náttúrulega svolítið á uppeldi þú veist ég veit ekki hvað börn í dag kunna mikið af þessu en skólarnir reyndar eru nú svolítið að halda til haga hluta af þessum arfi sko og kveðskapurinn kannski sé ekki þar á ég mynd fyrir þessu svona að hlusta á þannig að það bara eftir ég orðin eldri ekki sem barn ég það voru bíklarnir þá en núna ber ég mig eftir þess að ég heyri og hlusta mjög gaman að þessu einmitt þannig að þjóðfræðin eiginlega sko margt sem er óáþreifanleg já hún þessi óáþreifanleg arfur og hún eiginlega sem að byrtist í, þú veist, verklagi líka, hvaða verkfæri við notum, hvernig við göngum að okkar störfum, þú veist, saga dagana, þú veist, sem að hérna Árni Björnsson tók saman, þú veist, hvaða siðir og venjur tengjast ákveðnum árstímum og tímamótum í lífinu og þú veist, klæðaburður, tíska,
og sko og svo ekki allir sem átta sig á því að til dæmis munnmælahefðin hún lifir góðu lífi í dag það eru bara nýjar sögur sagðar já, já. Brandararnir sem við heyrum í dag og erum oft að segja þeir eru ekkert annað en þjóðfræði Nei. Sögur sem að við heyrum úr samtímanum þú veist sem bera til dæmis með sér ótta við útlendinga þar oft að segja einhverra svona sögur að þetta þegar fólk hérna átta sig ekki alltaf á því að þetta eru þjóðsögur og þær eru sagðar allan heim, já, þú veist þjóðsögurna bara já. Sækja tilefnin í staðinn fyrir ferðir í álfhóla og samskipti já. Við álfa og tröll þá eru núna kannski sagðar sögur af fljúgandi furðulutum og já. Samskiptum við geimverur og svona hlutir sem að svona tengjast vísindaskáldskap og hugmyndum framtíðina, geimin og tæknina já, En þessar sögur eru í umferðan þann dag í dag. Já, ég var einmitt í bara gærkvöldi, var ég að hlusta árin frá svo, þá var ég sko, eldri kona, þá var hann að tala sko, hvað var í berndreimin. Já, og það nú alveg sérstakt með Íslendinga, já. Við hérna erum nú, það reyndar, sko, það reyndar þjóðar einkenni sem að lifa nokkuð góðu lífi en þann dag í dag, já. Þessi, þetta með draumtáknin og að dreyma fyrir hlutum uh-huh. og taka mark á draumum og ræða drauma uh-huh. við tölum drauma bara alveg eins og við tölum veðrið sko, uh-huh. allavega mín kynslu uh-huh. og útlendingu finnst þetta oft mjög sérstakt uh-huh. finnst það jafnvel óþægilegt uh-huh. að verða vitna slíkum samtölum Það maður að segja eina sögur draum sem ég dreymdi þá var það þannig, ég var á Rifsnesinu sem að gera þau út frá rifi eins og nafnið bendi til nema það er hérna ég vakna upp að draumi og mér bregður mikið og ég hérna vek konunni mínu þáverandi og segi hérna draum og það bara, ég sofna ekki aftur en það var þannig til, átta þannig til að ég bjó í Ólafsvík og það voru í plásinu voru þrjú samskonu hús byggði þetta sömu tekningu Já. Tvö voru hérna hlið við hlið og ég átti öðru þeirra en þriðja húsið var neðan við kirkjutúnið Já. Og mér dreymir það að það hafi við svo mikið rigning að kirkjutúnið fór að stað og fyllti það hús að bara auður og drullu Já. Og ég ásamt öðru komum hérna að og í draumnum sko Já. Og við náum að bjarga tveimur manneskjum út úr þessu en hérna fimm farast við vorum með fimm líkana og tvær manneskjum þarna sem að lifið af svo kem ég borð og við erum að fara að sjá og ég að segja skýstjórnum frá þessu og já, þetta rosa draumur í hádeginu eða upp úr hátinu kemur fréttin að flugvilegði farist í ljósuföllum Já, hérna, hér. Tveir lifað af og fimm fórust og þetta algjört berdreymi alveg, og þetta heitir eiginlega að dreyma fyrir daglátum liggur við sko. Þetta nánast bara daglátum? Að dreyma sko þá reytist bara strax daginn eftir það sem þið dreymir og nánast eins og þið dreymir það að vísu þarna rigning og þetta druknun en það eru fimm sem látast í draumnum Já, ég hef verið svolítið berdreymin líka Já. Og var það sérstaklega sem ung manneskja en mig hefur nefnilega dreymt fyrir svona slysum og, hérna, og þetta þekkja margir og það svolítið sérstakt sko að við Íslendingar höfum, það til í þjóðfyrirna svona ákveðið svona táknsægi, svona ákveðið svona tákntungumál sem á við drauma sem að við bara almennt viðurkennt hjá okkur eins og ef þið dreymir hvítar kindur þá það fyrir snjókomu, ef þið dreymir hérna, já þú veist þú, ef þið dreymir rigningu mitt og vassflóð þá það fyrir veikindum og voða. Og svo framvegi, sko, þetta sem þig dreymir þarna passar líka alveg við það táknmál, sko. Ég svona, sko, þetta fleiri tilfelli en þetta sýtur alltaf í mig. Ég skal trúa því. Þeir hirði fréttina bara með brá alveg. Þetta ljúsa við allir eru náttúrulega að snæfri sem þessi. Þarna fórst fólk sem ég þekki, sem Ísfirðingar. En ég var nú bara, þegar ég var nýkomin til Ísafjörðar, 15 ára, pappi var, sko, ég náttúrulega fættu uppalinn í Reykjavík og Reykvíkingur, en var reyndar alltaf sendt í sveitasumbrinn eins og mjög margir ungi krakkar á þeim tíma. En svo þegar við flyttum til Ísafjörðar, ég ekki búin að vera þar lengi, þá dreymdi mig einmitt fyrir sjóslysi.
í Ísafjarðardjúpi þar sem fórust tveir menn. Og það var reyndar öðruvísi draumum, mér dreymdi bara að það kom flugvél fljúandi yfir djúpið og hún felldi tvær sprengjur sem að sem sagt, hún felldi það fjallu sprengjur sem að sprungu í hafinu. Og hérna en það og það var bara svo bara vaknaði ég við þær fréttir í fyrir hádegi sko að það hefði tveir menn farist. En svona þetta nú. Já, og við erum nefnilega, sko við erum alltaf þjóð sem alinn upp í mjög miklu návígi við náttúruöflin. Höfum þurft að hérna aðlaga okkur þeim og læra á þau. Og ég held líka það sé sko við höfum þróað með okkur ákveð svona náttúrunæmi sem birtist meðal annars í draumförum okkar. Já. Og svo í sagnahefðinu og ýmsu. En Ísafjörður, hérna, þú ert úlingur, þú flyttir til Ísafjarðar. Já, 15 ára. Já, ég hérna, síðasta sem ég gerði held ég sem sjómaður, það var þegar ég var Stínumar bát frá Ólasvík sem var á rækjuveiðum og löndum í Niðursuðvegsmiðinni. Já, Eiríki Böðarsinni. Já. Og þannig ég, og svo oft kom þangað nokkru sinni sem blaðamaður. Já. Sérstakur bær. Já. Ísafjörður, jú. Við köllum hann höfustað vestfjörða. Jú, þó það nú. En hérna, þetta náttúrulega sjávarútegs bær sem að hérna verður staður, sko, eða verður kaupstaður þarna á 19. öldinni þegar hérna, sko, byggðin fer að strjálast við Ísafjörðardjúp og fer að safnast að þetta náttúrulega upphaflega verslunarstaður. Já. Og þá voru bara skipa flutningar, sko, bara skipa samgöngur við kaupmanna, beint við kaupmanna. Þarna var alveg gríðalegt verslunarveldi, áskýrsverslun við líði. Og svo þróast þetta yfir náttúrulega, þetta byrjar sem verslunar og útgerðarstaður. Núna fer lítið fyrir útgerðinni, kvótakerfið breytti því nú öllu. En verslun og þjónusta er þarna við líðu mikil, þetta er orðið mikil, já, byggist aðalöp á verslun og þjónustu og ferðaþjónustu. Sem að hefur eiginlega breytt mjög miklu núna hinn setni ár. En það voru auðvitað mikil viðbrigði sko að flytja frá Reykjavík fyrir mig unglingsstelpu og koma vestur á Ísafjörð og byrja að vinna í fiski á sumrin og svona og kynnast þessu öllu. Þetta var mjög lærdómsríkt. Þetta var erfitt, þetta var líka erfitt. Ég var náttúrulega þarna viðkvæmum aldrei sko 15 ára, allir mínir vinir voru náttúrulega í Reykjavík og mitt svona tengsla net var þar. Nú þarna var það algjörlega rofið og maður þurfti að fóta sig inn í nýju umhverfi. Og ég nú þarna bara einmitt sko, já, nýjórðin kynþroska, sko ég segi nú stundum þegar ég var krakki þá var ég alltaf strákur. Ég var svo Georg í hérna bókunum hennar Enid Blyton hérna í, ekki ævintýra, fimm bókunum. Ég var með prik í hönd, staf í hönd og hérna og stjórnaði herská flokki stelpna sem að hérna lét ófriðilega í hlíðunum þegar ég var alast upp. En svo varði ég kynþroska og fattaði að ég var stelpa og þá varði ég ólétt. Þú veist, ég var ekki nema 16 ára gömul þegar ég varð ólétt að hérna elsta stráknum mínum. Og, og það gerðist náttúrulega þegar ég var komin í ókyrðina alla vestur og Ísafjörð. Þannig að Ísafjörðardvölin varð mér svona örlagarík, skulum við segja. Svo bý ég nú það, svo kynntist ég nú manninu minni, ég fór í menntaskólan og kynntist manninu mínum þarna þegar ég er 18-19 ára gömul og við höfum nú stigið ölduna saman síðan. Sem er Sigurður Pétursson. Sigurður Pétursson, sakræðingur. Og sonur Pétur Sigurðssonar. Borinn og barnfættur Ísfirðingur, já. Sonur Pétur Sigurðssonar, verkalýðs hérna foringja á Vestfjörðum. Og hans konu Hjördísar Hjartadóttur. Sko, svo flytjum við förum að vera saman og flytjum svo til Húsavíkur þegar ég er búið með stúdentsprófið mitt. Þar erum við að kenna eitt ár. Ég var að kenna ensku öllum deildum í gagnfræðaskóla Húsavíkur og Siggi var að kenna dönsku og sagnfræði, ef ég man rétt. Nei, dönsku og stærðfræði, ef ég man rétt, já. Svo byggum við nú í Reykjavík, við vorum þarna bara eitt ár fyrir svo í háskólan, bóla kaf í háskóla pólitíkina náttúrulega, í félagi vinstri manna sem þá hétt, þar sem nú heitir Röskva. Og hérna vorum að bóla kaf í stúdentapólitíkina og meðan vorum í háskólanum og svo byrjuðu börnin okkar að fæðast. Og þau
fyrst, í fyrstu hrinu fættist 3 á árunum 82 til 85 og svo þegar ég var komin í Borgarstjórn Reykjavík þá fættist fymta barnið mitt og yngsta Andrés Jörvar þetta voru mikil ár viðburðaríka ár já, og hratt og allt gerðist mjög hratt og maður var í blaðamennsku og læra og í háskólanum og taka masterspróf og í borgarstjórn og strax komin í doktorsnám og áfram í borgarstjórn og klárar doktorsnámi? Já, ég er doktor þess vegna er ég Þess vegna ég nú deildaforseti, félagsvísta deildar við háskólan og Bifröst. Ég væri það ekki nema því ég með doktorspróf. Þú ert prófessor núna en sko í Bifröst. Já. En þér hefur sem þetta verið hafnað. Já, eftir að ég náttúrulega fór að blanda mér í pólitíkina. Já. Að þá kom hann að tímabil sem að var bara útilokunar tímabil. Ég var alveg gáttað til dæmis að þú ekki fengið starf þjóðgarsvarðar og þingar. Já, það var nú margir gáttaðar á því. Já, það sem von er. Það reyndist nú ríkinu dýrt líka. Já. Ég náttúrulega bara, þá fekk ég nóg, sko, þá var ég búin að sækja allnokkur störf sem að ég var eiginlega alveg klæðskerast niðin í. Og var búin að átta mig á því að þetta voru pólitísk bólabrögð, sko, að ég fekk ekki störf. Og það var eiginlega alveg bara, þetta var eiginlega alveg fráleitt. Og þegar kom að þessari umsókn, þá bara fekk ég gjörsamlega nóg. Og ég hugsaði bara með mér, sko, ekki bara sjálfra mín vegna, heldur bara annara kvenna vegna. Svo auðvelt oft að ganga fram hjá konum. Og líka bara, þú veist, fólks sem að hefur, hérna, ég upplifði þetta þannig að ég hafði gefið mig í þjónustu fyrir samfélagið, ég hafði gefið kost á mér til þingsetu, starfaði í pólitík fyrir opnum tjöldum, þú ert þar sem allir gátu fylgst með því hvað ég sagði og gerði, þú veist, ég var algjörlega, þú veist, þingmenn eru gjörsamlega berskjaldaðir fyrir almenningsálitinu og þarna var maður búin að þjóna sínu samfélagi í þessi ár og átti maður svo ekki að eiga afturkvæmt út á vinnumarkaðin að því loknu. Þú veist, ég var bara ekki tilbúin að sætta mig við það. Nei. Og svo þegar ég sótt þetta starf með alla menntun og augljóslega hæfastu umsakjandin, þá í fullri bara hóvarð, þá ákveði hingaðu ekki lengra og ég kærði þetta til úrskurðarnefndar jafnréttismála og fékk úrskurð mér í vil og ríkið sá sitt óvætna og samdi við mig skaðabætur og miskabætur. Það kostaði ríkið 20 miljónir og ég vona að þar hafi svona verið líka línan dregin sko fyrir fleiri heldur mig. Það fyrir nú eftir hvað fólka er, sko. En þarna fekk ég alveg nóg, þarna hætti ég að segja störf til dæmis. Ég bara sótt ekki störf í 3 ára og eftir. Nú veit ég ekki þannig að Einar Sæmundsson sem er tjókarsvöru sér í nágjaldistu maður. Já, þetta er ekkert spurning og það. Nei, ég ætla að segja það, þetta er ekki þannig. Ég er ekki að hallmæla honum, hann getur, ég er ekki neinum vafið það, hann getur sent þessu starfi, en hann var ekki hæfasti umsækjandi. En háskólan Akureyri, varst þar eitthvað? Ég var aldrei þar, ég sótti þar stöðu sviðsforsetta, félagsvísta sviðs háskólan svo Akureyri og hérna, þar eru reglurna þannig að það fræðasviði sjálft sem kýs sviðsforsetta að undangengnu hæfnismati. Og ég var þar búin að ganga í gegnum ráningaferli og hæfnismat og hérna og var hæfasti umsækjandinn þar líka. En þétt við liðin á mér var Sigrún Stefánsdóttir sem er hinn ágætasta kona og ég hefast ekkit að hafi geta sinnt sínu starfi vel. En þegar kom að kosningunni á milli okkar, þá er það ég sem fæ flest atkvæðin og hún sem fær fæst, ef ekki fæst eða næst fæst. Við vorum 3 eða 4 í þessari kosningu. Og ég sem sagt fekk flest atkvæðin og vann kosninguna, en þeir réðu mig samt ekki. Og það var auðvitað líka pólitík og ekkert annað. Það lítur að vera. En þetta var sem sagt, ég gerði ekkert í, ég leitaði vísu til umboðsmanns alþingis með þá ráningu, fekk ekki úrskurð, fekk bara eitthvað persónlegt bréf og hérna þar sem að
umboðsmaður rökstutti eitthvað, hann hefði ekki forsendur til að taka afstöðu til þessa og ekki forsendur til að hafa skoðun á þessu og það kom ekki, það var engin niðurstaði í því bréfi. Þetta var náttúrulega bara svona eitthvað. Svo lesa, orðasalat. Já, eitthvað orðasalat og þá hérna, sko, en ég gerði ekkit frekar aðhafðist ekkit frekar í því, en það satt í mér. Og svo þegar koma þessari þjóðgas, þess að ég sótt þetta starfhanna með þjóðgasverðin, þá var þetta áður undangengið með háskólan á Akureyri. Þá bara fekk ég gjörsanlega nóg. Og sótti svo ekki nein störf, hugsa bara, þetta get ég ekki, ég get ekki staðið þessu, ég get ekki slitið mér út á þessu. Fór að skrifa bækur og kom út fjórum bókum þarna á nokkrum árum og var að hérna að náttúrulega áfram að sinna mínum fræðum. En svo auglýsir, ég var reyndar líka að kenna eitthvað svona við menntaskólan á Laugavatni, gekk þar inn í forfallakennslu, svo var ég farin að kenna við háskólan á Bifröst, bara, þú veist svona sem stundakennari, var beðin það. En svo auglýsir háskólan á Bifröst þarna starf deildaforseta, vorið 2022. Og ég horfði á þessu auglýsingu og hugsaði að ég mikið væri nú gaman að sækja um þetta. En hugsaði svo, nei, ég ætla ekki að gera það, ég ætla ekki að leggja mig í það. En þá var nú hnift í mig innan úr deildinni, nokkri raðilar og innan úr skólanum. Og hérna, og ég var kvött til að láta á það reyna. Svo, og ég hugsaði það svolítið vel, ákvað svo að gera úrslita tilraun. En ekki vonast eftir neinu. Nei. En þá gekk það. Já, og þú ert prófessor það núna. Og ég sem sagt var ráðin deildaforseti og fór í hæfnismat náttúrulega svo lögir ráð fyrir og þegar niður staðan lá fyrir að því þá var ég sem sagt, þá var ég mér ráða sem prófessor. En Ólína, sko, svona í, náttúrulega ég búin að vita þið náttúrulega mjög lengi og stundum hefur verið sagt því að hún svo frek. Þú þekkið þetta? Þetta er alltaf sagt konur. Ef ég hefði verið þinn starfið, þá er hann svo ákveðina, ákveðina Sigurjón. Já, ákveðina og duglegur. Já, hann gefur sitt ekki. En hún er náttúrulega bara frekja og varður. Já, þú, ég þig, hvað er svo oft maður þurft að segja, byndu ról. Já, já. En sko, auðvitað ég ákveðin og fylgin mig. Ég er ábyggjulega oft bara óttaleg frekja og hef ábyggjulega verið það hér á yngri árum. Ekki spurning. Sko, frekja í góðum skilningi samt, þú veist, bara manneskja sem að hérna veit hvað hún vill og hérna, sko, maður læri það auðvitað í lífinu, sko, þegar maður ungur, þá auðvitað keiri maður kannski fastar, heldur maður gerir svo þegar maður með aldri og þroska, þú kannast við það ábyggilega líka. Að ég hef ábyggilega, hefur einhver upplifað mér sem frekju hér á yngri árum. Ég held að enginn myndi segja það samt mig í dag að ég sé frekja, en ég þannig að þegar ég búin að taka ákvörðun, þá getur verið svolítið erfitt að hérna snúa mér. En á meðan ég í ákvörðunaferli, ef ég með vandasamt mál, þá leita ég álits og ráða og ég get verið svolítið að stunda móta mér skoðun. En þegar ég hef svona móta mér skoðun, þá ég nokkuð viss í minni sök. Og að því að ég, mér svolítið umhugað sannleikan og að gera það sem réttir. Að þá vanda ég mig við ákvarðanatöku og ég get alveg skipt skoðun ef ég sé að ég hef rangt fyrir mér. En ég vanda mig við ákvarðanatökuna og þegar ég hef komist að niðurstöðu, þá vil ég fylgja því sem rétt er og því sem satt er. Og ég er bara þannig og ég þá bifast ég ekki. En þú mátt kalla mig frekju fyrir það, það er allt í lagi eða einhver, sko, ég veit að þú gerir það ekki en ég segi svona. Ég sé alltaf, sáði alltaf þannig að það væri sem sagt, einhverjum stæði ógn að þér já, og þá er það svo auðvelt að fara þessa leið og ég get sko, það var til dæmis ég heyrði nokkra tala svona og ég þurfti að segja láti ekki svona bara, og það er hérna, ég ætla bara að segja nafnið sko, Siv Friðleifsdóttir það voru flokksbræður hennar sem voru að reyna ruggi mér að hún væri bara ekki nógu klár og ekki nógu vel gefin já, og, sem er náttúrulega algjör ég aldrei lítið þess að menn sem augum eftir þetta, aldrei þetta svo lúalegt því það er nú fáar konur hérna sem komast með tannar það sem hún Siv Friðleifsdóttir hefur hælana, hún er náttúrulega eldklár
og dugleg og hérna og fylgin sér. Já. Og það þarftu að vera ef þú ert í stjórnmálum, þú verður auðvitað að geta verið sveigjanlegur, það þarf að gera málamiðlanir stundum, en þú verður samt að hafa ákveðna nagla. Já, já. Þú veist í þér vegna þess að þú ert ekki bara þú átt umbjóðendur þarna úti sem eru kjósendur þínir, fólki sem þú hefur talað við í kosningabaráttunni, fólki sem að þú hefur verið að hérna falast eftir að kýsi þig af því að á grundvelli einhverra stefnu og einhvers málflutnings og ég meina stjórnmálamenn verða að hafa bein í nefinu til að fylgja eftir því sem þeir standa fyrir. Hún var bara svona fúlum kalla hópi sko. Akkurat. Það er bara það. Og þetta er náttúrulega mjög ódýr afgreiðsla hjá kallónum ofta. Já, en að fara samt, þessa sko, leið. Já, samt sko sé sko að svona gera út á þetta sko. Já, Sigurjón, ég var endilega fá að tala við það eins ekka, svo kemur já. Það sem Og að því að þú ert að vinna í fjölmiðlum og þá verið að sko ófræja hana gagnvart fjölmiðlunum. Já, ég var að skrifa pólitík sko. Já. Þá var það bara þingfréttamaður og þá verið að búa til ekki inn í þinghúsinu, ekki láta okkur saman heldur, ég má ekki aðeins hitta þig og ringja sko. Já, svo, já. Mér fannst þetta bara alltaf ósmæklegt og sást þig ekki lengst í þessu, ég hef aldrei litið en sem augum eftir þetta. Nei, ég bara það gott að þú hafir líka litið að þeim augum því þetta er náttúrulega ekki lagi. Þetta er bara mjög algengt og það eru sérstaklega konurnar sem verða fyrir þessu og af því að ég nú íslensku fræðingur hef nú líka svolítið verið að greina sko orðræðu. Já. Ég hef svolítið haft áhuga á þessu. Hvernig skrifað konur og hvernig talað konur. Og það var nú Helga Kress sem að opnaði augum mín fyrir því fyrir mörgum áratugum þegar ég var í háskólanum í kvennabókmenntum. Já. Til dæmis hvernig karlmenn ritdæma verk eftir konur. Þeir nota alltaf smækkandi orð. Já. Sko bækundar eru litlar og snotrar konurnar eru kvenlegar og það talað konurnar sem konur en ekki skáld þú veist, hérna ástennar á dýrum og blómum auðsæ í þessari ljóðabók en sko, ef hún hefði verið eina Benedikt svona þá væri sko hérna hugmyndar sko skilningur hennar á heiminum og samspili manns og náttúru, þá hefði það verið tekið inn í reikningi skiluru þannig að þær voru alltaf dæmdar sem sagt sem konur Og gert lítið úr þeim og skáldgáfan var svona eitthvað sem kom ósjálfrátt og það var meira sér sagt, hún yrkir eins og ósjálfrátt, en karlarnir voru vitsmuna aflið sem og rökhugsunin og þú veist skáldagáfan og þetta hefur líka fyllt svolítið umræðinu konur bara alveg í gegnum tíðina þegar verið er að fjalla konur sem stjórnmálakonur. Þegar verið til dæmis, og ég tók mjög eftir því þegar ég var þingmaður, til dæmis að ég mætti á fundi í kjördæminu, þar sem að kallmennirnir voru líka, þú veist, þeir voru kynntir með fullu nafni og öllum titlum, bæði núverandi og fyrirverandi. Já, já. En svo kom næstekur til máls, Ólína Þorvarðardóttir, gjör svo vel, engin titill, ég var ekki þingmaður, ég var ekki formaður umhverfis og atvinnuvega nefndar, þú veist, en svo kom Einar K. Kristinsson, hérna, Einar K. Guðfinnsson, hann var fyrirverandi ráðherra og aðstoðar og eitthvað og varaformaður þarna og satt í þessari nefnd, sko. Þetta er bara alveg gegnum gangandi og sko og Lilja Rafney, sko ég manna við vorum oft saman þarna á fundum og svo og Lilja Magnúsdóttir, ekki Lilja Rafney Magnúsdóttir, ekki fullt nafn og það er alltaf þessi tilneying að gleyma hvað konurnar heita og það takið ekki að segja hvað þær eru að gera sko ég held þetta sé mikið að lagast en þetta er bara svona einkenni á ósjálfráðu viðhorfi Þetta er menningarbundið og það er ekki fyrir en sko viðhorfi breytist sem að menningar einkennið breytist. Já. En sko, við erum enn að kljást við þetta. Þú er íslensku fræðingur líka, en sko, þegar ég er að skrifa, núna allra síðustu ár, þá er ég alltaf að reyna að draga úr, sko, reyna að finna aðra leið en að hafa íslenskun alltaf svona karllæga. Já. Og stundum, já, þegar ég flýtaði mér og nenni ekki leita af orðum í sjálfum mér, sko. Og en þetta er alveg ótrúlega karllæg málviska.
Hún það sko, en ég meina það nú líka kannski stafra því að orði maður karlkyns. Jú. Og svo erum við greinir okkur á það hvort að konur eru menn eða þú veist hvort að við viljum skilgreina okkur sem menn sem alþingismenn er afgreiddi það bara alveg. Já mér fannst það mjög vel. Já. Og ég til dæmis sem alltaf verið litið á mig sem fréttamann, sem þingmann og borgarfulltrúa þetta eru karlkynsorð. En svo eigum við til dæmis við eigum líka karlkynsorð yfir konur eins og svanni og hvorukynsorð eins og víf. Við eigum líka kvenkyns orð sem oft tengt við karlmenn eins og kempa og hetja auðvitað getur það átt við bæði konur og karla en við tengjum ekkert síður við karla skörungur karlkyns orð oft yfirleitt nota konur í svona gömlun máli, gamaldags máli þannig að þetta ekki alveg einhlítt sko. Nei en svona sko, hvað ég segja Svona, í allan þeim orðaforða sem ég býi yfir og lesi nú mikið og reyni að þroska mig. En mér finnst þetta til dæmis sko, þegar skrifa einfaldar fréttir, að þá það sko, svona, eins og gestur til dæmis. Það kemur gestur og hann karlkyns. Já, og það til dæmis svona, en það En við verðum að gera greinamun nefnilega á málfræðilegu kyni orða og svo líffræðilegu kyni. Og sko, þess vegna þessa hefð á Ísland að segja alltaf þeir, þegar við erum að tala alla, allir velkomnir. Já. Það er vegna þess að við erum málfræðilega kynið einhvern veginn svo byggt inn í málgerðina hjá okkur og þess vegna finnst sumum undarlegt þegar verið að segja öll velkomin og þau sko Já, mér finnst það bara eðlilegt Mér finnst það bara góð þróun Já, mér finnst það Þú veist, því skildi ekki hérna hvoru kynið standa bara sem hið ósýnilega hérna frumlaga eins og í þeim tilfellum þegar við segjum þeir En þegar allir fundarmenn þá getur hann að vera bæði kyni Já, því að fundarmenn eru karlkyns Það sem að ferða þangað Þá svolítið erfitt að segja sko, og það er það sem að málið snýst í rauninni sko. En sko mér finnst allt í lagi og mér finnst að bara góð þróun að segja þú veist öll velkomin og segja þau í staðinn fyrir þeir verður að tala hóp. Já. Mér hins vegar hefur alltaf verið verfið þegar verður að búa til eitthvað svona nýyrði í þeirri tilraun að hérna kynleysa tungumálið eins og þegar verður að tala allt inn á að fara að tala konur sem leghafa. Já, og til þess að geta stækkað hópin og það náu þá líka yfir fólk sem af einhverjum ástæðum hefur látið græði í sér leg eða eitthvað sko. Ég kann ekki við það enda leg hafa við karlkyns orð og ég vil bara ekki sjá það þetta bara óskáldlegt orð engin fegur því nei, Excel orð eitthvað sko. Já. Eða þegar farið að breyta orðinu sjómaður og nota orði fiskari, þegar allir eru miklu vanari orðinu sjómaður. Já, og sjóari ef sjómaður ekki nú gott á móti, bara vera sjóari, sko. En sko, ég spyr þingkonur þegar ég er hérna í sonum Egils á sunnudögum. Þá spyrir ég að hún byrja hvort þingmaður að þingkona. Þingmaður bara, minnst það vera sko, þegar það er með að velja. Já. Þá velja þær ofta bara þingmaður. Alveg sem ég sé, eitthvað fallast að starfsettið, sko, flugfreyja, sem komu karlar að vinna þar og þá... Af hverju þurfti að breyta því heiti? Ég skil það ekki. Nei, það var hérna maður hjá okkur daginn í vitali og hann er flugfreyja. Já, mér finnst það nefnilega flott vegna þess að þá nafnið til marks það hvernig starfið til komið, upphaflega var þetta kvennastjétt, en svo hún bara orðin blönduð og eins með þetta yndislega starfsheiti ljósmóðir að vísu til í gömlu máli að tala ljósföður þegar í þeim tilvikum sem karlmenn voru að taka móti börnum, þá voru þeir oft kallaði ljósfeður En mér finnst allt í lagi, þú veist, að nota starfsheitið þó það séu komin tvö kyn, eða sko það sé orðið blandað sko hverju sinnaði, af því að orðið sjálft saga, það sagnfræði. Það svolítið það sem ég að hugsa. Og bara fallegt starfsetti sem búið að lifa með okkur áratugi og þá bara við. Leifa því að vera. Já. Alveg svo þegar mann sem búið að umræða fyrir nokkrum árum hvort að þetta vera ráðfrú eða stæmi ráðherra og það þetta
sem betur fer bara kona gegnir hlutverkinu þá hún herra. Já. Það bara já, já. Ég vil líta þannig á það. Já. Herðu, þú skrifa bækur. Já. Þú varst komst með eina hérna handa mér Ilmur Eir. Ég gaf þér þessa já því að við eigum sameiginlegar átthaga rætur. Já. Og það hérna, ættar óðals rætur. Búin að árita hérna fyrir mig og ég mjög þakklátur. Já, verði þér góðu. Og en það nefnilega við erum hérna við mættir að reka til Barðastrandar. Já. Já, sko mamma fætt og uppalinn í Vatnsdal í Patreksfirði eða í Rauðasandshreppi eins og hún sagði alltaf af því að dalurinn tilheyrði Rauðasandshreppi og hún leit alltaf á sig sem sko úr Rauðasandshreppnum. Mm. Og hérna bjó þar sko í 14 systkina hópi uppalinn þar í 14 systkina hópi. Afi minn og amma voru hérna miklir höfðingjar. Mm. Sko ekkert ríkt fólk en svona höfðingjar sko í sér. Og þetta var mikið menningarheimili og þarna ég var send í sveit sem krakki vestur á firði og var það hjá skildfólkinu mínu á Látrum og Patreksfirði þannig að ég svona tengdist svolítið rótunum í gegnum þessar sumardvalir mínar og til dæmis sko hérna björgunin mikla við Látrabjarg þegar togarinn fórst þar og hérna mönnum var bjargað við ótrúlegar aðstæður sem tók marga daga og hefði aldrei gengið nema vegna sem menn þekktu þar bjargið bara eins og lófan á sér og tóku áhættu sem að náttúrulega væri ekki ásættanleg í dag en varð til þess að það var mikil mannbjörg hana. Þessar sögurnar af þessu sko ég bara fekk þær beint í æð sem krakki í sveit á Látrum þegar kallarnir voru að rifja þetta upp í stofunni hjá Þórði Jónssyni og dittu móðursystur minni. Og svo þegar mamma hérna deyr 2018 og ég siti yfir henni deyjandi þá fara þessar sögur að koma til mín aftur. Allar sögurnar og Vatnsdal því að Vatnsdalssyskinni voru alveg einstaklega sagnaglatt fólk og rifjaði upp æskuminningarnar og allt varð að sögum. Og hún hafði skrifað margt af þessu niður líka og þá svona vaknaði þessi löngun hjá mér að halda þessu til haga. Og svo sá ég náttúrulega þegar ég fór að rifja þessar sögur upp og setja það niður og blaða hérna að þær mynduðu saman líka aðra sögu sem var fjölskyldusagan mín og saga þjóðarinnar á þessu tímabili bara sko þannig að spönnin í bókinni í rauninni 300 ár þó að hún gerist bara nokkrum dögum á meðan ég siti yfir mömmu og að rifja þetta upp sko og þannig að tvinnast saman kvennasagan í fjölskyldunum minni og endar hjá mér í bókarlok sko Já, ég aftur hérna afkomandi steinunar á sjöunda Já Já, við erum ekki skilt held ég nefnilega, en þetta er náttúrulega sömu slóður og það er náttúrulega mikil örlaga saga þar, almáttugur. Heldur betur, sko. Morðmál. Já, og bara allt þetta, sko, svona dísið á Stenkudís á hérna skólavörðuholtinu, sem hún var dísið. Já. En búið að færa hana núna í Hólavallagarð. Já, einmitt. Og búið til leiði, svona. Já. Já, þetta er mikið svo. Ég komið einu sinni að hérna, það sem að sjöunda var, þá voru við ættingjar nokkur saman og fórum hanga með skjöld til minningar um hana. Einmitt. Þetta var mjög sérstakt mál. Mjög. Enda var saman það mikil skáldsaga, svartfugl, eftir Gunnar Gunnarsson. Jú. Og margir sem, og svo er nú hérna Már Jónsson núna, að fjallum þetta mál það ekki í nýútgefinu bók þar sem hann skoðar dómaframkvæmdina. Já. Og kemst að því að hérna að það ber ekki alveg saman dómskjölum þetta mál. Það er mjög merkilegt. Ég ætla nú að kenna mér það betur en ég ekki búin að sjá það sko. Sá bara frétta fjöllun þetta. Þetta er mikið hérna, ótrúlega mikil saga sem nú margir þekkja, ekki síst út af svartfugli. Já. Ég var einu sinni með þátt á Hringbraut sálugu sem að ég let heita svartfugl. Já. Já. Og varstu þar að fjallum þetta? Nei, ég var bara pólitísku bræða. Já. Ég er svona, viðst, ég vil lét út af sáttu minn heita Sprengisandur og svo kom svartfugl þarna en þeir vildi ekki halda honum áfram að því hafði einhvern tímann gagnrýnt hérna
viðreist. Já. Það var þeim tíma. Já, já, já. Já. Og það, hérna, þá fer maður bara. Já. Ólinn, þá bara fer maður. Já, já. Maður býr ekki nýjir skal aldrei aftur. Nei, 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 nei. Maður fer bara. Já, já. Það bara búið. Já, já, já. Svona það. En sko en þetta. Þú, já, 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 já býr. Hvað ætlaðir sig? Nei, ég, svo ætlaði, sko, já, sko, fyrir þessa bók, þá ertu náttúrulega með spillingasögu. Já, ég skrifaði spillingarsögu, spegil fyrir skuggabaldur og, og vísaði þær í þjóðfræðina. Já. Skuggabaldur afkvæmi tóu og kattar Já. Og var álitin í þjóðfræðinu mikið óargar dýr mm-hmm. og bara enginn sem að í raun og veru stóðst honum snúning og það eina sem gat grandað honum var ef hann sem sagt fekk að líta sína eigin mynd. Já, já. Þess vegna nota ég þessa líkingu í bókinni Spegill fyrir skuggabaldur að bregða upp spegli til að sína skepnunni hver hún er. Já, já. Og þar ég raun og verið að fjalla og setja henni í sögulegt samhengi, sko, hvernig atvinnurekenda valdinu hefur verið beitt á Íslandi mm-hmm. og hvernig valdbeiting og atvinnu ofbeldi hefur þrifist á Íslandi með útilokunum og ýmsu. Að því þetta er ekki ný saga, hún er nefnilega gömul og hefur bara fylgt okkur alla tíð og birtist með ýmsu móti, birtist í því þegar menn neituðu sko að hérna fengu ekki, þú veist þegar menn voru reknir úr vinnu hér á árum áður bara fyrir það að vera með ranga skoðun, útilokaði frá því að versla í hjá kaupmanninum að þeir tilurðu ekki réttu fjölskyldunni og svo yfir í það sko sem við sjáum í pólitík nútímans þegar fólk útilokað frá störfum að því það þarf að koma flokksgæðingunum að á alla pósta og þegar verið að manipulera með til dæmis fréttamenn og eins og þú varst að segja hvernig var reynda grafundan Siv Friðleifsdóttur að því að hún hérna dansaði ekki eftir réttu hljóðpípunni hjá einhverjum flokksfélögum og var áberandi sem umhverfisráðherra áberandi og ógnaði ábyggilega einhverjum hagsmunum skiluru sem umhverfisráðherra alveg svo ég lenti svo í þegar ég fór að fjallum sjávarútsmálin að hérna Íva Fjaðrirnar og Samherja og útgerðarauðveldinu og ég svona rek þetta svolítið bara í sögulegu samhengju með fræðilegum hætti sem sagt hvernig þetta birtist og í hverju þetta fólkið og hverja hætturnar eru sem að af þessu hljótast því það mikil ásókn í líka sko að hagsmunaöflin á Íslandi reyna mjög að komast til áhrifa í gegnum ýmsar leiðir í gegnum pólitíkina í gegnum líka fræðasamfélagið til dæmis með því að kaupa sig til áhrifa inn í háskólasamfélaginu í gegnum sko svo ýmis félagasamtök og annað þar sem þeir reyna að ná yfirtökum þetta bæði sýnilegt og ósýnilegt vald og að ég tali nú ekki fjölmiðlana og einoka fjölmiðla markaðin og tryggja þú veist ákveðna umfjöllun sem hagsmuna tengt kaupa hina prentvélina sem var til í landinu og brýtja hana niður og þetta er svolítið og sko stjórnvöld verða alltaf og háskólasamfélagið og fjölmiðlar að gæta sín, þú veist, gæta að sjálfstæði sínu. Vegna þess að þetta eru mikilvægustu lýðræðisstofnanirnar í lýðræðissamfélagi sem eiga að tryggja, þú veist, frjálsa akademíu, frjálst vísindasamfélag, frjálsa umfjöllun þar sem bara sannleikur mála skiptir máli eins og er skilda fjölmiðlana og að upplýsa almenning forsendur mála og ákvarðanatöku. Þetta eru forsendur þess að fólk geti til dæmis tekið upplýsta ákvörðun í kostningum, almennum kostningum að fólk viti bara hvernig mál eru vaxin almennt og yfirleitt og fólk hafi menntun til þess að nýta sér sína eigin rökhugsun í lífinu þegar það er að velja að hafna tækifæri lífsins og hvaða leiðir það allir að fara þannig að það skiptir mjög miklu máli, þetta er ekki bara eitthvað nakk út í að maður sko, það oft talað gaggríni á spillingu eins og sé að ræða einhverja öfund út í það einhverjir hafið það betri en aðrir og þetta sé bara eitthvað nakk þetta er það ekki, þetta er graf alvarlegt mál og varðar í raun og veru bara hvað ég segja, bara rætur líðræðisins og mannréttindin sem slík sko og það er hérna sko mér sko, því ég las bók Gunnar T. Jóhannessonar Óvinni ríkisins Gunnar Thoroddsen Já, akkurat, já og
ég svo hitti ég Guðna þegar ég var búin að lesa þetta. Ég sagði bara ég var hálf reiður við að lesa þetta. Já, já. Til þess að borgarstjóratíminn. Já. Að það engin pólitík, það bara fyrirgreiðslur og útilokanir. Fyrirgreiðslur og hagsmunapólitík. Já, og já. Útilokanir. Og útilokanir, já. Já. Og það var svolítið sláandi einmitt að lesa í þeirri bók líka bara hvernig menn byggðu upp flokkstarfið. Já. Þú veist, þeir settu fulltrúa sína inn að reynda að koma þeim inn á alla vinnustaði. Já. Það var útsendari á allum vinnustöðum sem fylgdist með því hvað var sagt á kaffistofunni. Já, já. Og, sko, og þetta þótti bara sjálfsagt að byggja flokkstarfið upp með þessum hætti. Og ég sko, já, já, og svo líka mjög sláandi að lesa bók Guðna, hérna, óvinni ríkisins, þar sem hann tekur líka á þessu sem að, hérna, mætti kalla berufsferbót og sko, aðferðið þriðja ríkisins. En sko, þegar ég var til dæmis í borgarstjórn Reykjavíkur, og atgangurinn var mikill og maður áttaði sig á því að það var mjög mikill harka í pólitíkinu. Þá varð ég vör við það að það var hleraður hjá mér síminn. Já, já. Og ef að, sko, svo flutti ég nú til Danmerkur hérna 1996 og var í burtu í heilt ár og númerinu var lokað á meðan. Mm-hmm. Þannig að þegar ég kom tilbaka og opnaði síman aftur, þá var þetta horfið og ég varð ekki vör við þetta aftur. Já, en það var hann á 2 ára tímabili meðan ég var í borgarstjórn og jafnvel lengur. Sem að ég bara eiginlega áttaði mig á því að síminn var hleraður og það sögðu margir frá því á þessum tíma, Ómar Ragnarsson, sem var nú fjölmiðlamaður og maður skildi nú ekkert í því okkur væri verið að hlera síman hjá honum, hann sagði frá því hann eða orðið var við þetta, en hann var náttúrulega þá í dagskrárgerð og fréttaflutningi um umhverfismál og ógnaði alveg öruglega hagsmunum sterkra aðila, þannig að það hefur þótt vissar að fylgjast með honum. Jón Baldvin sagði frá því meiri sé að hann hefði orðið var við það að það væri hleraður símina sem meðan hann var utanríkisráðherra. Sko þannig að þetta gekk alveg ótrúlega langt. Sko, þegar ég á DFA fannaði 1980 eitthvað, það var náttúrulega engir farsímar, en við höfðum náttúrulega hver sem borðsíma og einhver númer. Já. Og svo kallað í mig í síma annars blaðamanns. Já. Og Já, þú verður að koma, það maður sem vill tala við þig og já, alltaf, svo ég mjög þá segir þér hann, sem sagt, ég lögreglumaður, sigur hann, lögreglum er ekki ekki, láta þið vita það, að símanni þínir, það heima síminu og vinnu símin, eru hleraðir. Já, var það. Já, hann bara let mig vita. Hann let mig vita. Já, honum hefur blöskrað þetta. Og vildi ekki hringja í síma minn, nei, nei, ég, hefði, það var náttúrulega, já, komið þessu, sko, já. Þannig að þetta er bara... Þetta var bara svona. Já, já. Það var bara víðtæk njósnastarfsemi á tímabili og hérna, hann, ég segi nú frá því hann í bókinni í spegil fyrir skuggabaldur að hérna, nú man ég ekki alveg hver heimildin fyrir því var, en sem sagt að hérna, það var eitt alveg ógrinnum af skjölum einmitt um svona hleranir. Já. Ég ætla ekki að nefna nöfn, en það var sem sagt... þótti vissar að eyða heimildum um þessar hleranir og þessar njósnir um kommunista á þeim tíma. Og hérna, og því var bara eitt, en sko, sú eyðing, alveg eins og hleranirnar og njósnirnar voru í rauninni lögbrot, þá var líka gagnaeyðingin lögbrot. Já. Því að sko, það er saga um það sem gerðist, sko. En þetta er svona, þá var ég að skrifa um sko, svona eitthvað erfitt mál, sko. Já. Og þá held ég að ég reyna sko, að finna út hvaðan ég fekk gögnin sem ég var með. Ég tengdi alltaf þannig, hvaðan komu heimildirna mínar. Já. Ég held að ég hef verið það ekki svona, gegn mér persónlega, hver hefði verið í sambandi við mig. Já, já, akkurát. Og hvað eru menn að segja við þig og hérna, hvað upplýsingar hefur þú? Já, já, já. Við skulum vona að þetta sé ekki við líði lengur, en ég held að sé nú einhvað að treysta. Nei, ég er ekki bara alltaf einfald, auðveldur og auðveldur fyrir þetta er alltaf að verða auðveldur og auðveldur. Er það ekki? Jú, já. Já. Er það en sjónvarpið? Já. Þú varst nokkur ár þar? Já, já. Ég og ekki bara fréttamaður, varst ekki líka í dagskrárgerð? Jú, ég var aðeins í dagskrárgerð, ekkert mjög mikið, ég var með nokkra kastljósþætti og svo var ég með þarna þættina á samt Sigrúnu Stefansdóttur og fleirum hérna fólkið í landinu. Já, já, já. Það voru viðtöl við Íslendinga svona... Svipa á landinu núna? Ég svolítið svipa á landinu núna nema það var svona meira kannski
við vorum svolítið meira í því að ræða við fólk sem að sko hafði getið sér orð fyrir eitt og annað en ekki svona. Ég man að til dæmis ég tók við telju Höskuld gamla á Hofstöðum, hrossaræktabónda og landsfrægan hestamann og svona það voru svoleiðis viðtöl sem að voru svolítið. Gott ef að Gísli á uppsölum viðtali fræga við hann var ekki einmitt líka í þessum þætti, í þessari þáttaröð, fólkið í landinu. Jú, jú, ég var í alls konar dagskrárgerð og hérna, en aðalega var ég nú fyrst og frest var ég náttúrulega bara fréttamaður og fréttalesari. Þá var ekki svo mikil, það var sko í seinni tíð sér maður að fréttamennirnir eru, þetta svolítið skipting á milli hérna, fréttalesara og fréttamanna. En þá var þetta nú svolítið, fór þetta mikið saman, sko. Og hérna, þetta var nú skemmtilegur tími, en mjög, hérna, þetta var erfitt á þeim tíma þegar ég hugsa það, sko, ég var náttúrulega með svo mörg börn heima, að koma þessu öllu heim og saman. Vaktavinnan. En það bjargaði því að maðurinn minn, hann tók þátt í þessu með mér og við gátum skiptið svo mitt okkar, skildónum, sko, vinnu skildónum. En þið eru flutt að vestan. Já, við erum flutt að vestan, fluttum 2017 eftir þá 16 ára búsetu á Ísafirði, í sko seinni búsetuna. Já. Herrið, einu áður við hættum, þá eitt líka, það hérna, þáttaka þín í björgunarsveitum. Já. Þú búin að vera því bara lengi. Já. Ég hérna búin að vera útkallslista landsbjargar í fjöldamörg ár. Sko þannig var að ég fekk mér hund. Já. Og hérna ég hef alltaf verið ofsala hænd að dýrum, bæði hestum og hundum og bara öllum búdýrum. Já. En þegar ég hætti hestamennskunni eftir 40 ára hestamennsku þarna 2004, þá fór ég í hundana eins og ég segi stundum. Þá ákvað ég að hérna fá mér hund. Og svo fannst mér svona að ég yrði nú að gera eitthvað gagn með hundin og svona finna þessu eitthvað verkefni, sko, eitthvað sem við getum sameiginlega og svona passa upp á að hundurum væri vel hreiður og ég væri svona vel heima í þjálfuninu og annað. Og þá rata ég bara fyrir tilviljun inn í björgunahundasveit Íslands á æfingu fyrir vestan. Og þá var bara ekkert aftur snúið. Og ég fór bara þjálfa hundin og svo náttúrulega þegar ég var komin með útkallshæfan hund, þá áttaði maður því að ég varði náttúrulega geta farið með honum í útkallin og verið til staðar. Svo ég fór náttúrulega þá bara sjálf að taka nýliða þjálfun og þau námskeið sem ég þurfti að taka til að teljast hæf. Og áður ég vissi að þá var ég bara byrjuð að taka útkall fyrir Landsbjörgu og ég er bara búin að vera í því. Síðan, svo dónu hundurum minn í hitti fyrra, hans Gutull minn, litla hetjan, ægilega góður leitar hundur og ofsalega gott að vinna með honum. Hvaða tegum? Mikil kempa auðvitað Border Collie, svona sveitastrákur, ekki úr ræktunarlínu, en svona mjög góður vinnu hundur. Og ég ætlaði að hætta, ég var svo sorgmætt þegar hann dó, ég var eiginlega alveg, ég gat ekki talað hann ógrátandi bara þetta lengi. Þetta þekki ég. En svo sá ég mynd af einu litlum gaur, 4 mánaða gaur, úr Hundadal í Dalasýslu og ég fjall fyrir honum, fór og skoðaði hann og hann kom svoleiðis rjúkandi til mín, alveg fladraði þvílíkt upp um mig og var svo mikill vinur minn og var svo til í að elta boltan og leika við mig að ég bara þar með voru örlög ráðin og hann er semst að hann heiti Vaskur. Og ég er að þjálfa hann sem nýjan leitar og björgunarhund og vona að ég geti tekið fyrsta prófið á hann í sumar. Þannig að ég verð byrjuð aftur í haust vonandi eða næsta vetur. Já, ég er hund sem er 3/4 Border Collie og 1/4 Labrador. Já. Og hann hefur það verkefni að rífa mig út í súrefnisinntöku af því að ég er að vinna heima. Og það eru engin grið gefin. Ef maður er með hund, þá verðum maður bara að gjöra svo vel og fara með hundin á hverjum einasta degi, helst tvisvar dag. Kvöldsamotna. Já, ég gerir meira það. Og látan hlaupa. Ég gerir meira það. Já, þú gerir meira það. Ég hjól og hann hleypur. Já. Og svo svona leik okkur líka, stoppa eitthvað staðar og svo eigum okkar svona staði, svona, sko, en hann þekkir muninn á vinstra og hægri. Já. Og þetta er og austur og vestur. Já, þeir læra þetta. Þetta er ótrúlegt hvað þessi hundar geta verið. Og þegar maður er búin að vera að vinna með hundi mjög náið, eins og ég var með hann Skutull minn, búin að vinna náttúrulega mjög náið með honum öll þessi ár,
að sko fyrst þetta leikur, þegar maður að þjálfa þá til leitarstarfa, þá þetta bara leikur og þeir fá umbun og leik fyrir að geta það sem að verið að þjálfa þá til. En þegar til alvörunar kemur og maður fer að vinna með þeim út í, á vettvangi, þá breytist sko skilningur hundsins kemur með og þá hann ekki lengur að gera þetta fyrir leikinn, hann að gera þetta því hann félagi minn og hann að vinna þetta verkefni með mér. Og okkar samband var orðið þannig að ég man alveg sérstaklega þegar ég var að leita einu sinni með honum í stóru gljúfri á, á Suðurlandi og hundurinn tekur sko upp gljúfurbakkana, ég gekk með botninum og hann sko tekur upp gljúfurbakkana og svo, man, sko, svo, svo bara snýra sig við og lítur á mig og ég fann hvað hann var að spyrja mig um sko og ég hugsaði bara svarið, já ég vil gjarnan að þú hérna farir aðeins lengra og hann gerði það bara leið og svo eftir svolítið stund þá kemur hann niður, lítur á mig og hérna og ég hugsaði bara svar já, ég vil að þú færi hinu megin núna og hann gerði það svo fór ég hugsa með eftir á að all, allar okkar leitir voru svona við, við hugsuðumst á og ég veit ekkert hvað það sem hundurinn hefur en hann les mann einhvern veginn hann finnur líka örugglega lykt af adrenalíni og einhverjum hormónum sem að við gefum frá okkur þegar við erum í einhverju hugarástandi hann les þetta allt saman og svo les hann í hreyfingar og hann sér hugsanir okkar með bara fasinu einhvern veginn þetta var alveg einstakt og svo var náttúrulega, þú veist, Skutull var þannig hann vissi þegar ég var á leiðinni heim úr vinnunni hann byrjaði að bíða náttúrulega bara leið og ég laði staði úr vinnunni og þú veist, ég veit ekki hvað þetta en þetta alger, og ég hef lesið fræðibókum þetta sem heitir Dogs That Know When Their Owners Are Coming Home sem bara beinlínis þetta hérna samband manns og hunds og, og gæludýra Löngu áður en geta heyrt bílhljóðið Já en, og rannsóknin sýndi að leið og eigandinn tekur ákvörðunum að fara heim þá veit hundurinn að hann að koma það bara svo leis Fólk sem ekki að funda að segja hvaða bull í ykkur en, en þetta svona en þetta nefnilega svona en svo bara ráðgátan Sko, hvað það sem hundurinn hefur? Þetta náttúrulega þegar úlfar til dæmis veiða saman í flokkum, hvernig tala þeir saman? Þeir vita nákvæmlega hvað, hvar hver er staðsettur og hvað hver ætlar að gera. Einhvern veginn tala þeir saman. Það engin töflaðing, sko. Nei, nei. Akkurat. Já. Ég átti Íslending áður, hann, þó, það bara, sko, foreldrar mínu lotni, sko, en... en að þau voru fullur fólk en mesta sorg sem ég voru fyrir í lífinu það þegar hann garpið minn dó hvað ég skildi alveg, og, sko, þá bjög ég upp í Mosó og hann, fó, hann var óður að synda, hann synd oft í, út í sjó, sko það er eitthvað fuglan upp úr löginni, sko en held að væri svona skilda sín eitthvað og þegar hann kom allur í söltu sjó þá var ferskvast lækur og ég var búin að búið til leik með honum hann fær honum í lækin. Já, til, til að skóla sér salti. Já, og það gekk alltaf. Og svo þenni dáin og þá gekk ég þessum læk, veistu það, ég hágrét. Já, ég trúi ekki. Stóð þarna einn og horfði hún í lækin. Já, ég hágrét. Hágrést, já, þetta, ég skil það vel. Alveg ótrúlegt sem að... Og ég meina ég, eins og þeirra skutult og ég meina ég let svæfan, það var náttúrulega orðin gamall bara og búinn og hérna þannig ég let svæfan heima hjá mér í stofunni heima, svo hann er ekki hræddur. Og hérna Og þó að hann væri, ég væri algjörlega tilbúin og búin að ákveða þetta sjálf og þetta var allt undirbúið. Það var bara leið og svæfingin var af staðinn. Þá var ég alveg í ruslu, ég var í ruslu bara í marga mánuði. Já, ég þekki þetta. Já, við erum að svæðan líka, hann var svo gíktveikur að því, sko, ég ímyndaði mér þetta væri út af sko, skildleika ræktun, sko. Já, þessi gíkt. Já, það var alveg sjá röddgunum í dinni, eins og rúðu kalla, sko, En það yndislegt að hérna, eiga gæludýr og góðan hund og sérstaklega maður getur fundið sko, verðugt verkefni til að vinna með þeim og nú finn ég það strax með minn vask að hérna, bara það að við erum byrjuð að vinna saman sko, hvernig hérna, sambandið í raun og verið dýfkar leið sko. Þú yndislegar verur. En þannig er það að gefa að þér í þessu björgmjörnstörum, alveg þú fær enga þóknun. Ég fæ enga þóknur, þetta er sjálf... ekki verðlega. Nei, þetta er, er sjálfbóðlega starf, en þetta er gefandi og það er gaman að vera. Og það er nú náttúrulega sko, snildin við Landsbjörgu sem sko, þetta stóra mikla net sjálfbóða líða allt land. Þetta er náttúrulega hefur vakið eftirtækt á heimsvísu.
og ég hef orðið sko þarna stend eins og í stórum og miklum leitum til dæmis. Mm. Þá bara stendur fólk hlið við hlið, það læknirinn við hliðin á skúringakonunni, við hliðin á kennaranum, við hliðin á rafvirkjanum, við hliðin á, á verslunamanninum. Það fólk úr öllum stéttum, af öllum stígum samfélagsins, að vinna, vinna samhent eins og einsál að verkefnum sem að krefjast hérna úrlausnar. Þannig að þetta gríðarlega mikilvægt. Og það stundum sagt, já, það verður náttúrulega fara að borga fólki, stundum sagt. En ég held að meðan þetta sjálfboða liðastarf, það sjálfboða liða hugsjónin sem heldur þessu starfi gangandi. Og leið og menn geta farað að fá greitt fyrir það sem þeir eru að gera og nálgast þetta sem eitthvað atvinnu dæmi. Þá molnar niður þessi samheldni, held ég. Þá fara líka að aukast, þá fara kröfurnar að breytast. Þú veist, það fara að breytast kröfur og tilætlanir um frammistöðu og annað, en á meðan þetta getur verið svona bara fallegt samstarf fólks sem vill láta gott að sér leiða og á vettvangi til þess að bjarga lífi og hérna aðstoða þanniglaga, þá heldur þetta gildi sín og það það sem heldur sér lifandi. En samt er svona ofnótkunin eins og í Grindavík, sko, þar hafa björgum sem... Já, svo náttúrulega, stjórnvöld bara, kannski allt og mikið farin að reyða sig líka á sjálfboðilega sveitirnar. Í eitthvað allt annað heldur björgum. Í eitthvað allt annað eins og að standa vaktir við eldsvoða, loka svæðum og svo þess aftar einmitt. Og svo tegist verkefnið og langin og þá náttúrulega það íslenskt atvinnulíf sem farið að standa strauma að þessu því að fólk yfirleitt í vinnu annars staðar þannig að stjórnvöld verða náttúrulega kannski líka aðeins að fara að hugsa eitthvað svona millistig sko við erum ekki í raun og verið þjóðvarðlið þó að við séum stundum notu þannig og þannig að þetta er svolítið svona spurning um svona ákveðin prinsipp í þessu Herðu, nú ég veit ekki hvað erum búin að tala saman lengi. Nei, við erum búin að tala saman lengi. Almáttúr, já. Er það ekki? Við verðum að fara að hætti þessu. Já, er það ekki? En ég er búin að hafa gaman að þessu. Já, takk fyrir það líka gaman að koma. Já. Virkilega gaman. Ólína Kjerúl Þórvarðardóttir, takk að þér fyrir. Og ykkur sem hefur horta á okkur að hlusta á okkur. Svo verð ég aftur hér í næstu viku með einhvern annan gest, ég veit ekki hvern. Það kemur ljós, sæla sinni.